Суннатехь кӀезиг йина йолу Ӏамал, иза волий ма ю хьуна бидӀатехь дуккха а йина йолчу Ӏамалалла а. Аьлчи ахь даккха ма дезара, масала, чохь цхьа аят дешар гӀоле ма ю хьуна, бидӀат деш, кашнашкахь ша долу Къуръан доьшучул а. Масала, Хьа-Мим, Алиф-Лам-Мим аьлла цхьа аят дуй. И дешар гӀоле ма ю хьуна, чохь кхин деша а ца доьшуш, кешнашка а вахана, ша долу Къуръан чекхдоккхучул, иттуза я бӀозза, хӀунда? Чохь Хьа-Мим, Алиф-Лам-Мим аьлла и аят дешар иза суннатехь ду. Амма кешнашкахь Къуръан дешар иза бидӀат ду. БидӀатах ахь мел чӀогӀа дукха лелийчи, мел эвсаре даьлчи, мел алсам даьлчи, мела ца хуьлу, къа хуьлу. Амма суннатехь дерг ахь мел жима дичи, хьуна мела хуьлу, къинош дӀа а довлу. Цундела и бу хӀокху хьадисан маьӀна. Суннатехь долу цхьа кӀеззиг хӀума дар ахьа, иза волий ма ду хьуна бидӀатехь дуккха хӀумаш дечул а. Хьо хӀун метта Къуръан доьшу, цхьа аят деш ахь? Кешахь, кешнашкахь хьо Къуръан доьшуш ву, ша долу Къуръан дешна ахь. Ша Ӏамал диканиг ю, амма ахь шен-шен меттехь суннатехь и ца яр бахьана долуш, догӀу кешнашкахь дешар хьуна къа хили, цӀахь дешар мела хили хьуна. ЦӀахь, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара, хӀора хьаьрп мацаза йоьшу 10 мела хуьлуш бу. Алиф, лам, мим эли 30 мела хила хьуна. Аьлчи ахь цӀахь и дешарна 30 мела хила хьуна. Амма ахь и ша долу Къуръан хьан кешнашкахь дешарна, мела мухӀли а ца хила хьуна, къа хила хьуна. ХӀунда эр ду ахь, Къуръан доьшуш вац аьлла? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийначу некъа ахь и деш дела. ХӀунда аьлча: «لا تجعلوا قبوركم يقرأ فيها القرآن», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أو كما قال. Ма хуьлуьйтийла аша кешнаш доьшуш шена чохь Къуръан. Цундела Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан Ӏеса а хуьлуш, хьадисан Ӏеса а хуьлуш, ахь йина йолу дика Ӏамал дика Ӏамал лоруш яц. والله أعلم.